Vieni Marco, fermo Ficco, ti senti uno da me? Uno è da me Eh, te c'è un coglione però, Marco, ti metti a spegnere il telefono davanti alla finestra C'è Zofia da me, raga Aiuto, guido E siamo zitti Pianti, pianti Sono diventato in bagno Ho due sentati in bagno Cicco, mi devi ricoprire qui Ti guarda male, dimmelo se vengo Buono, grandissimo È da petto, è da petto in bagno Dimmi dove è Ok, push, push, aspettiamo Cazzo da me Vai, vai, è lì, è buono Bravo, Cicco, bello Ben round Non ho tracciato Ho avuto culo, tanto, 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 tanto culo, raga, tanto D Blood Non ho tracciato